ko o yahdani ganndal ngal kon, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓi mo yo o waawu ganndal ɓurngal sattude e gannde Aarabu ɗen, ko ɗum wi'etee ganndal nahawu. Ko ɗum waɗi si Abdurrahman ibn Khaldun, on ko Maroko wonnoo, ko kanko moƴƴini taariika ɓurɗo jaltude taariika Maroko, o wi'etee Abdurrahman ibn Khaldun. O wi'i, "ما كنا في المغرب، ما زلنا في المغرب، ونحن نسمع أنه ظهر في مصر عالم بالعربية أنهى من سيبويه." Wo hari ɓe Maghribi, ɓe nanayno ton wonde goɗɗo no feeñi Misra ganndo nahawu, himo ɓuri Sibawayhi janngude nahawu. Ɗen anndi Sibawayhi ko Farisiyankeejo. O ɲawnuno kalima goo e kalimaaji lugal Arabiya. Ka wi'etenoo abu, o wi'i aba. Ka wi'etee aba, o wi'i abu. Ɓay ɓe wattanii mo ɗum, metti mo, inna o yalta o ɗaɓɓoya ganndal, o immi o ari Bagdaad. O yiidi e Khalil bun Ahmadul Farahidi, on kadi hari Abu Amr ibn al-Ala jannii mo. Kanko Sibawayhi, karamoko makko ko Khalil bun Ahmad. Khalil bun Ahmad kadi karamoko makko ko Abu Amr ibn al-Ala. O yiidi e makko, o janngi ganndal nahawu haa o yuli e muuɗum, kono wo a karamokoojo no feeñi Misra ɓurɗo on ɗon wawde nahawu. On kadi ko yannganiiɗo ganndal Allah hokki. Sa yanngorantaa ngal ka ɓanndu, yanngoran ngal ka jawdi. Sa yanngorantaa ngal ka jawdi, yanngoran ngal awa ka annuyee moƴƴo bete. Si tawii annuyee moƴƴo heɓaaki, jawdi ndin gollaali, ɓanndu ndun gollaali, kala han ko laaɓi ko woni yeeso ɗoo. Ko en laɓɓi wonkiiji men ɗin, itten sadakaaji e jawle meɗen laaɓuɗe, wakkiloɗen heɓen ɓerɗe laaɓuɗe, mbela jo Allah no moƴƴina battane meɗen. Heɓgol battane moƴƴe ɓura accugol ɓiɗɗo mo tawata du'anto ɗum ɓaawo mayde muuɗum, yamira ko moƴƴi, haɗa ko boni, mo tawata ka yaari woo ko moƴƴi no yaltude e makko. Haray ko tasakuyee tun ɓe woni yiltude e hakkille meɗen fii e walla yiidu. En faamude ɗum ɗon ne? En fof en faami ka. Haray wattanen yiɗi fota, laɓɓinen pittaali men ɗin, laɓɓinen ko ɲaameten kon, laɓɓinen wonkiiji meɗen ɗin, ɗi wayi ɗi ɲabbiri ɗi ɓe rentini e muuɗum. Haray pottal ngal aray jooni. Allah no anndunoo haɓetegoy, kono o wallini laawi fottirɗi ɗin kañum kadi. Fii wota yimɓe ɓe luttu e hawre. Laawi fottirɗi ɗin ko kulol Allah, e golle moƴƴe, e jikkuuji moƴƴi. Ardini o hadiise, "اتق الله وأتبع السيئة الحسنة وخالق الناس." Ɗii ɗoo ɗen ko laawi pottal ɗin. Haray mi alaa jewtinde yewtere nden, ko en hewtu, ɓeyden tasakuyee, ɓeyden waylude wonkiiji meɗen ɗin, mbela jo Allah subhanahu wa ta'ala no wayla golle meɗen ɗen, o wayla ngurndan meɗen ɗan, o adda ko ɓuri moƴƴude e ko moƴƴi. Yo Allah lanɗo waɗan en ɗum. Mi jonnita micro on, Alhaji Baylo en Ɓuriya. Bisimilla. التكبير. التكبير. O anndi, dans l'armée, si le général parle, le caporal n'a plus de parole. Bien. Et les généraux ont parlé, et je suis la cour même dedans, donc j'ai pas trop la parole. Kono ɗo e jontude konngol ngol, Alhaji Baylo Ɓuriya en ɗo, ko hannde kadi carton jaune ɓe du'anoo jamaa o. O anndi hannde ko dimanche Conakry. Saa'iiji ɗin no pooɗaade haaju, kono haaju ɗin no ɗuuɗi, no feƴƴiti keerol. E yandi jamaa on yaafoo, yimɓe tato no seeni ɗo, présenté ɓen ɗon, ɓe jonta konngol ngol, Alhaji Baylo Ɓuriya ɓe du'anoo jamaa on seeni no yandi sabi Allah. Aray, aran on e maɓɓe ko El Hadj Amadou Fula Kolla, kamɓe e geɗal maɓɓe on, El Hadj Kolla, hiɓe seeni ɗo, haray nelal ngal kadi yottike anndingol ɓe ɗum. Haray ɓen ɗon non kadi, ko ɓaŋorɓe Maamun ka men to Almaamiya, ɓen non kadi ɓe geli, ɓe hecciri ɓe hitaande e feccere. Alhaji Taali ɓe waawataa innde o. Haray El Hadj Sunusi Kipe, wernanɓe en conférencier jo men on, ɓen kadi ɓe wonde e maɓɓe ɗo. Haray si ɓe nder ga déjà meɗen tori yo ɓe ɓaŋo jamaa on tina ɓe, ɓe annda ko kamɓe ni. Ɓay kamɓe wernani El Hadj Baba Galle ɗo. El Hadj Sunusi Kipe. Ok. Aray ɓe wondi ɗo kadi e Monsieur Boubacar Bari, ɓe ko geɗalɓe Ceerno Muhammadu en ka galle, ka galle Almaami, Almaami yaa to, geɗal maɓɓe on hiɗe wondi e maɓɓe ɗoo. Ɓen ka si déplacé ɓe ɓe ari haa ɗoo, ɓen kadi ko en holluɓe nelal ko ɓe neli kon e men yottike enen e sukaaɓe Arema ɓen. Ɗe wondi e docteur Saliou Bari, lui, c'est le conseiller personnel de El Hadj Saliou Keñeko, le PDG de Sonoco, il est pharmacien, e ko geɗal kadi Alhaji Umar en Sara Moussa Ya. Hara ɓen kadi ɗe wondi e maɓɓe ɗoo. On sait beaucoup ce qu'il frappe devant là-bas pour l'émergence de la jeunesse de Mamou. Haray ɗe wondi kadi e Monsieur Saykou Bari, on kadi ko président, ko kanko woni président salndu goo e Arema, no wiyee Mamou Mbaye Night. Haray ɓen kadi ɗe wondi e maɓɓe ga. E haray ko hikki ɗon, ɗen jarni, ɗen weltani presse on fow, e président ressortissant quartier ji ɗin 25 on kadi fof no ga. Iɓande ma Madina Hoore Fello haa hewtoy 25e quartier, ɓen fof no nder ɗoo. Les présidents des ressortissants aussi de 13 sous-préfectures et la commune urbaine de Mamou sont tous présents dans la mosquée. On les remercie infiniment. Ɓay non haray gasata presse on, so inni en kontay ɗoo ko mbo e mbo won ɗoo, e yahay ɗoo haa jiɓo ɗen. E l'occurrence, le petit frère Sadia Liou, le serviteur, haray on kadi o hewtii ɗoo. Haray kanko ɗan anndi mboɗooji makko ɗi, haray fof no yeeyde ka saman hetti ɓen, en waawataa kontude, wota en accu woɓɓe goo, e yewten fii woɓɓe goo, e pour ne pas que certains se sentent frustrés. Haray e ley konngol mon, onon mawɓe amen ɓen, e taalibaaɓe hoɓɓe ɓen ɗoo, en jontay konngol ngol Alhaji Mammadu Baylo Ɓuryaaɓe du'anoo jamaa on, e haray wayno nden, inchallah. Ok, at-takbir. Parce que c'est une bonne information qui est venue ici là. At-takbir. Oui, si Allah akbar, wala ko moƴƴi, accen ɗum information. C'est une bonne information, je dis. At-takbir. Allahu akbar. Yette ba ɓe on. At-takbir. Allahu akbar. Awa haray ɓe holli. Si en du'ondirii ɗoo, ɗoo en julde alansara on, ɗo annden julno fanaa goo, fanaa goo juulaaki, mi alaa invité ɗoo, tawi seytinanan ɗoo. Hein? Voilà. Haray jamaa on no toraa yo hewtu ka Alhaji Boubacar Ndiaye, solo primo ɗoo. Ko ƴakketee, ko muretee, ko yaretee. Hay ko wufetee tutte on heɓay ɗoo. Voilà. Ok. Et la délégation, hein? Voilà. Na yette maɓɓe fof no délégation o, voilà, ko menen. Voilà. Ok. Haray ko en jonta e Alhaji Ɓuriya en konngol ngol ɓe du'anoo jamaa on. Haray si gasii ɗon, e séquence goo no ga, e mawɓe ɓen goo gara no faala hollude maakuuji. En jonno e konngol ngol, kono haray jonde men ɗum manike, inchallah. Ok, haray information ko ɓe holli en kadi, Oustaz Bouchri en, Laabota to, haray ɓe seerike, ɓe wondi maɓɓe ɗo. At-takbir! At-takbir! Ko anndi ɓe formi ɗo sukaaɓe ɓe hunjini ɓen Alqur'an lagine ɗo, hay kamɓe tigi ɓe anndaa effectif o. Ko Allah subhanahu wa ta'ala tun anndi, yo Allah waɗan ɓe ka mizan hasanat, ñande ɓe waawana hoore maɓɓe. Haray Oustaz El Hadj Bade Wuri, a heɓi carton jaune wanngal de. Voilà, haray min jonti on konngol ngol ɗo anndi jamaa o. Iyo, ngacce hakke. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Julɓe tedduɓe, enen fottuɓe ɗo hannde, nani yewtere ko Alhaji Bada Galle Bari yewtani en ɗo. Watti ɗon kadi Alhaji Abubakar Jallo Njaare wattani en ɗo. Si ɓee ɗoo yewtii fayda, ko mo fanki ɓuri. Parce que haray alaa ka yewtee telemma e yewtere nden ka diina ɗon. Jooni non, ko honɗun woodi ko mi wattanta en ɗoo? Enen ɗoo fof, en nanii ko yewtaa kon, ko en ƴettu huutoren. Enen ɗoo fof, moni kala e men no anndi ko boni, no anndi ko moƴƴi. Etoɗen waɗen ko moƴƴi, ko woppen ko boni. Enen ɗoo fof, heɗen anndi en ngarii aduna, en hootay laakara. Etoɗen yannganude, ɓure yannganaade, ka wonɗen wootude. Enen ɗoo fof, eɗen anndi kala Kala e men ka iwri ari fotti ɗoo. Si en ndaari enen fottuɓe ɗoo ɓen, en taway ko alhamdulillahi rabbil alamin. Kala no iwri nokku goo. Hannde min enen ɗoo fof hiɗen welti. Kono miɗo tampini Lagine no welti. Miɗo tampini Maamu no welti. Miɗo tampini Bulliwel no welti. Sabu honɗun? Alhaji Baaba Galle Bari, imaamu New York, menen meɗen anndi ɓe fota. Ko annduɗo aaden o yewtata fii maɓɓe. Toujours men yahay ton, ɓe yewta, men nana. Jooni non, Alhaji Siidi Bari, yo Allah yaafo. Mi anike ɗoo, wano Alhaji Cerno e Alhaji Sire. Min no taade Bulliwel ɓen fof, miɗo ɓuri anndude Alhaji Siidi. Kono buy e maɓɓe, miɗo ɓuri anndude Alhaji Siidi Bulliwel Bari. Fii honɗun? Min ka maɓɓe ɗon ɓe yettitii wilaya. Mi ara Maamun à 58. Tawi ɓe ɗon. Kamɓe, ɓe yiɗi ɓanndugol paykun. Ko ɗon kadi mi ekkiti limugol kaalis. Parce que min ɗon limugol kaalis e yaay ɗe ka banque, miɗo ɓuri waawde limugol kaalis. Ko ɗon mi ekkiti limugol kaalis. Ko ɗum ɓe waɗay non. Mi paykun, miɗo yiɗi fulawa. Mi waali ka Bakoro ɗon 4 ans. Ka Bakoro. Kono kamɓe too ɓe anndaa. Ɓe maakay tun, ɓe ombay ɗi yaadane lan Baylo Ɓuriya. Ko wayi lan Baylo Ɓuriya, ko sabu Allah e Modi Ibrahim. Ɓe ina Modi Ibrahim, hay ko suka lajo, ko min on woni. Ɗum ɓe inniri lan Baylo Ɓuriya. Mi alaa jottude taariika. Alhaji Siidi e mari quatre portes, quatre tiroirs. Si ɓe ombi bitiki on, ɓe nodda lan, ɓe naata ko min ɗum maɓɓe, ɓe yalta e kaalis fof, ɓe annda ko watta. Mi e maɓɓe, min limani ɗum haa fayda ɓe, si men lan. Hari o sey poora alaa. Hari ko o saaku wiidi ñortetee, limee haɓɓiree kaalis. Ko ɗon ɓe ekkiti limo kaalis, ko ɗon ɓe ekkiti haɓɓo kaalis, ko ɗon kadi ɓe waawi. Jooni non, si mi yi'ii hannde geɗal ɓen ɗon, yewtii ko nanten ɗoo kon, watti ko Alhaji Bubakar Jaare watti kon, haray min ko honɗun mi wi'ata en ɗoo? En fof, ko yo hulu Allah subhanahu wa ta'ala, toroɗen Allah, ko o mari kon, ko ɗiɗi pet, moƴƴere aduna e laakhira, e bonannde aduna e laakhira. Toroɗen mo, yo okku en moƴƴere makko nden ka aduna e ka laakhira, yo danndu en bonannde makko nden ka aduna e laakhira. Hara si ɗun no feƴƴi e waɗa woni du'aa on, mawɓe ɓen maaki, ka Alhaji Bubakar en ɗoo, hoɓɓe ɓen no wernaa ton. Alhaji Bubakar Njaay, solo primo ɗoo. Haray ko teddungal hoɓɓe ɓen ɓe wernaa ɗoo. Haray si en iwri ɗoo, haray hoɓɓe no seeɗon ɗon. Inchallah, haray ɓe mara men ton nafaqaaji. Ɓe wi'i non, o waɗi ko moƴƴi, en alaa rewde no ɓay ɗum ɗo fof wowlaama, en nani o waɗi ko moƴƴi ko kanko jeyi. O waɗi ko boni kadi ko kanko jeyi. Awa kala men yo ndaaru ko honɗum gasata jeyde. Ko jeyatoo kon ko jeya. Ko jeyataa ko wota o jaɓu jeyde. Hay gooto faalaaka ko boni. Ko moƴƴi ko tun faalɗo yo Allah won ko moƴƴi kon. Alaa mi alaa juutirde, mi weltanii ko on, mi jarnii on. Alhaji Usmaan, singilaaɓe Alhaji Siidi, ɓiɗɗo Alhaji on ko ɓe milite. Ɗo nii mo nii yo, takko ɓe. Ko anndi ngol on, ɓe mi anndi moƴƴa, anndi la moƴƴa, yondini la moƴƴa kadi. Waawi men sendude, ko ko ɓee no maaji ɗum faade yiɗi goɗɗum o ñande ko ɓe setta. Haray mi darto ɗo, si tawii no woodi maakooɓe goɗɗum waɗi du'a o, fii Allah e fii sabu Nulaaɗo, haray men weltike, men weltanike hettude seediiɓe ɗo ɓen, men weltanike conférence ɓe ɓen, men weltanike Arema, men weltanike président Arema, men weltanike Alhaji Salidu Mama Salidu, geɗal Alhaji Hamidou Bife. Menen ko ɗon men yahay ɗon, men yiri ɗon, ka Bife ɗon, haray o senti kala mi sey en ɓe, basara si ɓe jibinaama haray ko kay. Haray ko kala ko, inchallah, men weltike. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. Haray enen ko ɓen ɓen, waɗanen du'a. Awa naaki en waɗu du'a. Ma ɓayni non goɗɗo waɗanen haray ko Jooni non mi faala si en fottani. Accon hakke, ɓay ɓe laɓatano ɗo, ɓe waɗana en du'a on, ɓe watta e sookeeji maɓɓe on ɗo, Alhaji Bisiru laɓata, ɓe waɗana en du'a on, haray non e woni ɗum, ɓe du'ana e watte soke maɓɓe, hiɗo anndi ko du'aaɗo, du'anaaɗo ɗaɓɓata du'a. Haray ko ɗum e watte micro e soke maɓɓe, ɓe du'ana en fof, jaɓɓina min fiyon ɗum, ko ɓe karamoko enen ɗo en fof. Alaa mo ɓe jannginaali maa ɓe jannganaali maa mo naafinaali ɗo. Haray watte micro e soke maɓɓe, du'ana en, gelle ittino. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waɗanee ɗum ɗo waɗi. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. آمين. والغنيمة من كل بر. آمين. والسلامة من كل إثم. آمين. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. آمين. ولا هما إلا فرجته. آمين. ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. آمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. اللهم إنا نسألك من فضلك رزقا واسعا. آمين. وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وسترا دائما وشفاء من كل داء وسقم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من المؤمنين واجعلنا من المصلحين واجعلنا من